Azul fell-awen, azul seg wul, anṣuf yes-wen di tedwilt-nnun Tafat n Usirem. Tikkelt-aya nil ad d-nawi f tsuqilt. Asuqel, c'est la traduction, tarjama. Aṭas n tɣawsiwin yelzem ad nessejba fell-asent llant ɣer wayeḍ. Wayeḍ yelzem ad iẓer matta nniya. Ambuddel aya d urfad n wawal seg yiles ɣer yiles, tɣawsa telha. Wayen issnen iles n wayeḍ ineǧǧem ad d-yayem s ɣer-sen, u ad irfed matta sɛan, u neǧǧem ad sen-nuc matta nesɛa. Beṣṣeḥ tikli-aya ur tellic dima tqedd u teggur nican, teggur ɣer zdat. Aṭas n zzmamat nettaru-hen mi ttɣiman di rrfuf. Aṭas n lektub neqra-hen s yiles n wayeḍ, ma yella tarumit, niɣ tanglizit, niɣ taɛrabt, niɣ tasbanyulit. Imir-a neqqar iles yedder, uma yedder ineǧǧem ad d-issuqel, uma yemmut ad immet id n zzmamat ay yellan di rrfuf. Waydin aytma, ayesma, ad d-nesnuju amussnaw, Duktur Ɛziri Bujemɛa. Ɛziri Bujemɛa, azul fell-ak. Azul, Mass Zerdumi, Mass Mḥend, azul akk i wid i d-ismuqulen. Mass Bujemɛa, yiwen seg imussnawen ay yellan yessuqel aḍris, niɣ lektab, niɣ zzmam, am i qqaren, Lwali n wedrar. Ih. Akka. L'expérience, ttejriba, Bujemɛa, n usuqel, tessuqled si taɛrabt ɣer tmaziɣt, niɣ si tmaziɣt ɣer taɛrabt? Wagi si tmaziɣt ɣer taɛrabt. Ucan-aɣ berk, yeɛni, tikli-nnek, yeshel lḥal, niɣ yuɛer bac ad nessuqel? Asuqel d yiwen uxeddim yuɛren. Xaṭer tura yella usuqel, yella usuqel. Tura ma d-tessuqleḍ kan akkagi s tɣawalt, akken tfehmeḍ, wissen tfehmeḍ ṣṣeḥ neɣ tfehmeḍ kan cwiṭ, nezmer ad d-nini yeshel, xaṭer ad nettwali aṭas i yessuqulen tura akkagini, tafeḍ d-yeṭṭef taktabt, kini ssuqleɣ-d taktabt flan, mi wissen amek. Mi ma yella tebɣiḍ ad d-tessuqleḍ akken iwata, meḥsub ad tkecmeḍ ar tikti n win i d-iketben akkenni, ad teẓreḍ d acu d-yenna, ad tfehmeḍ akken ilaq. Ilaq di tazwara ad tissineḍ tutlayt-nni i d-yekteb winna, umyaru-nni, u ilaq ad tissineḍ diɣen akka asentel-nni, yeɛni lmewḍuɛ-nni i d-yekteb, i wakken ad tawḍeḍ ad tfehmeḍ acu yellan daxel n uḍris-nni ara d-tessuqleḍ. Dɣa mecki i tfehmeḍ, teqqim-ak-d diɣ tayeḍ nniḍen, ilaq ad tissineḍ tutlayt-nni ara d-tessuqleḍ akter n tutlayt-nni i d-tessuquleḍ. Ayɣer? Axaṭer llant leḥwayeǧ, u xaṣṣaten yeɛni ayen yeɛnan, labudda ayen yeɛnan tasuqilt-agi n tsekla. Mi ara d-tessuqleḍ tasekla, tella ccbaḥa-nni. Ccbaḥa deg tutlayt ar tayeḍ tettemgarad. Ihi ilaq ad tissineḍ s telqay tutlayt-nni i ɣer d-tessuqleḍ. Mass Bujemɛa, ma neqqel ɣer tsuqilt, yeɛni tarjama, la traduction, translation, imir-a yudan ad kecmen di l'internet, wa s-yuc awal, niɣ a s-yuc un texte, wa yesserwi, wa s-d-yuɛa, a s-d-yuɛa des bribes. Yeɛni a s-d-yuɛa d, amek neqqar, d lkiẓwan, am irden di rahen, ahen nebri. Mačči ɛedlen. Dayi, amseqsi-inu, est-ce que tasuqilt d lfen, tafelwit, niɣ c'est une science, d tamussni, teqqen ɣer ladab? Tura, tasuqilt di tazwara ḥesben-tt am akken d lfen. Di tazwara, qqaren l'art de traduire. Traduction. D-uɣaleɣ toujours am akken ayen yeɛnan tasekla. Tasekla, ama d isefra, ama d timucuha, ama d ungalen. Dagi, ilaq ad tiliḍ d afennan. Ilaq ad tiliḍ, ma bac ad d-terreḍ tamedyazt, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ tamuɣli n umedyaz, ilaq ad tesɛiḍ lmixyal-nni-ines, l'imagination-nni n umedyaz, bac ad tessiwḍeḍ i wakken ad d-tessuqleḍ tamedyazt. Bac ad d-tessuqleḍ diɣen akka ungal, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ, mi qqaren l'étoffe d'un écrivain, yeɛni ad tiliḍ kečči même s timmad-ik twejdeḍ ad taruḍ. Aṭas i ibeddun ad d-ssuqulen, akka cwiya, ma teẓriḍ, yuɣal yessufeɣ-d s timmad-is ungalen. Ihi, tasuqilt nniḍen, ama tasuqilt scientifique neɣ tussnant, tinna d tamusni, Ma tissineḍ la terminologie, tessneḍ lɛilm-nni i ɣer ad d-tessuqquleḍ, tessneḍ akken ilaq, d ayen isehlen, win yekkren, win iḥefḍen tussna-nni, yezmer ad d-yessuqqel. Tikwal, qqaren diɣen akka kan bac ad d-fakeɣ ameslay, llan wid iḥesben belli amsuqel d amaru wis sin, axaṭer iruḥ deg tiktiwin-nni n umyaru-nni d-yuran ungalen ara d-issuqel, beṣṣeḥ imi akken i t-id-issuqel, ma yella yessuqel-it-id kan akkagini, mebla ma tella deg-s tsekla, mebla ma tella ṛṛuḥ aseklan, ur d-yetteffeɣ, ur sen-yetteɛjab ara i wid ara t-iɣren. Tikwal, Mass Docteur Bujemɛa, puisque nekk sɛiɣ ama, yeɛni l'expérience ciṭuḥ tameẓyant, di ad yili tɣawsa tatrart. Tatrart, yeɛni scientifiquement, mazal ur nessin ara aṭas n wawalen yellan fell-as, nniɣ amek ad nutlay. À titre d'exemple, istinsax, le cloning. Tikkelt, yiwet tewwi-d, non, yiwen yebɣa ad yexdem muḥaḍara di Lyunan, mi netta yekteb, yura f listinsax s taɛrabt. Mi yebɣa-tt s l'anglais. Yezli di Alger, yeɛni waḥed, balak 15 traducteurs, uɛer fell-asen. Ayɣer? Puisque le thème d ajdid. Listinsax, di ddiyana, di l'hérédité. Yuɛer ad tt-id-rren ar taɛrabt. Yuɛer, non, si taɛrabt ad t-ssuqlen ɣer tanglizit. Wa d l'exemple, yeɛni tamtilt. Yeɛni, tikwal, neǧma nessuqel ladab, nessuqel, mi lukan ad nekcem système solaire, niɣ ad nekcem tiɣawsiwin n tmussni, n lfizik, ad yeɛreḍ fell-aneɣ. Nekk cukkeɣ, mi ara d-tessuqleḍ si taɛrabt ar tegnizit, ad yishil, ayɣer? Parce que tagnizit tesɛa les termes-nni ilaqen, tesɛa la terminologie ilaqen, tesɛa, c'est l'inverse plutôt, ma yella ara d-terreḍ i tegnizit, ahat llan wawalen, mazal taɛrabt ur tent-id-tessekcem ara, ur tent-tessin ara. Faydin azal n usuqel, netta, amek ad nniɣ, ad d-yayem. Ad d-yagem si alsawen wayeḍ, wa ad yessetrer iles-nnes. Iles-nnes. Wa ad yuɣal d iles yeddren, amek ad neqqar langue vivante. Akka t-id-nniḍ akka tura, meḥsub tura tikkelt-agi imsuqlen-agi, mi ara rẓen iqerray-nsen, ad ḥewsen, ad nadin, mi ad awḍen akken yebɣu yili, ad awḍen ad d-ssuqlen aḍris-nni. Si timira, seg imira, tutlayt-nni ad yali uswir-is. Tikkelt nniḍen mi ara d-yas wayeḍ ad d-issuqel, ad yaf sshala. Akkenni, xaṭer tura tutlayin gemmunt. D ṣṣeḥ, gemmunt mi ara yili ttwasqedcent, mi ara yili snulfuyen deg-sent ungalen, snulfuyen, d wagi d amezwaru. Beṣṣeḥ diɣen akat, mi ara yili tessuqleḍ-d ar tutlayt-ik, ad teẓreḍ lixṣaṣ-ines. Atan tura ad tessuqleḍ i l'anglais, ad d-tafeḍ imeslayen ulac-iten s tmaziɣt, xuṣṣen-k. Ilaq ad tewteḍ amek ara ten-id-tawiḍ, dɣa d winna i d asegmu, d win i d asnerni n tutlayt. Yettusemma asuqel-nni, leqdic-nni n usuqel ara txedmeḍ, ad k-d-iban am akken d lemri, ad s-ṭileḍ deg-s iman-ik, ad s-ṭileḍ acu k-ixuṣṣen. Lemri-nni ad k-d-yefk ḥwayeǧ aṭas, keččini ur tent-tesɛiḍ ara dinna, ad teẓreḍ amek ara tent-id-tawiḍ. Akka i tegma tutlayt taɛrabt deg lweqt n Lma'mun, lweqt 9e siècle, 8e siècle, almi d le 12e siècle, sqedcen aṭas tasuqilt, tegma taɛrabt, lweqt-nni nezmer ad d-nini ahat d tin akk i d tutlayt tamezwarut di ddunit. Akked tsiryanit, akken i leḥḥunt lweqt-nni. S usuqel. Asuqel yefka-as azal, yefka-as amkan. Azal meqqren. Zeɛma acḥal, di lweqt-idin, Aɛraben acḥal n zzmamat, n iḍrisen ad d-ssuqlen, u tura ma neqqel, yeɛni, le classement n tmura n ddunit, ad naf iman-nneɣ i d Aɛraben seg ineggura, xaṭer ur d-nettawi ca aṭas n usuqel. Fkan-aɣ un aperçu historique. D ṣṣeḥ, tura nekkni ma ad nehder ɣef tsuqilt di tmaziɣt, yezmer ad tt-id-nger d andi nettidir, andi nettidir. D taɛrabt i yellan ar ṭṭerf-is, aql-aɣ nettneḥsab deg tmura n waɛraben i nella, enfin, tmurt n tiers-monde, nettneḥsab gar-asen. Deg useggas 2003, yella-d yiwen n ṛṛabul i d-xedmen le PNUD, semman-as ṛṛabul ɣef tneflit talsawit taɛrabt. C'est-à-dire le développement humain arabe. Ufan-d belli timura n Waɛraben i ad yesseqdacen tutlayt taɛrabt, ur la d-ssuqqulen ara aṭas. Acu sen-nnan? Nnan-asen, atan xedmen un constat, seg wasmi i yella Lma'mun-agi d-nudder yemmut 833, ɛeddaw 1000 n leqrun-agi, ɛeddaw 1000 iseggasen, ufan-d belli ttwasuqlent-d 10000 n tektabin kan. 10000 n tektabin-agi, tamurt n Spanya tessuqul-itent-id deg useggas. Deg yiwen useggas. Deg yiwen useggas. Wiyiḍ diɣ akkit, mebla ma nudder-d akk les pays européens, sseqdacen mliḥ, mliḥ tasuqilt. Ayagi yejbed-asen-d ameẓẓuɣ i Waɛraben. Dɣa ccɣel am akken il y a un déclenchement. Nekkni dagi di Lezzayer, 2003 i tella l'année de l'Algérie en France. Ils ont fait un programme, ssuqlen-d azal n 100 n tektabin ar taɛrabt. Ssuqlen-d snat n tektabin, akken i walaɣ, yeɛni ɛla ḥsab ayen i walaɣ nekk, snat n tektabin i d-rran ar tmaziɣt. Tinna Imeṭṭawen n lferḥ n temẓabit, lakk Ccix Muḥend U Lḥusin n Mɛemri. Tigi i d-rran, voilà. Seg-s akkenni, aṭas n tmura nniḍen, timura n ccerq-agi-ni, i ixedmen diɣ des programmes. Abu Dhabi xedmen yiwen n programme, qqaren-as Kalima, ilaq ad d-sterǧmen yal aseggas, ma drus 100 tektabin. Maṣer diɣen akka xedmen la fondation-nni Ɛusfur, diɣen akka tessufuɣ-d, bɣan ad xedmen 1000, ad d-ssufuɣen. Da di Lezzayer, da di Lezzayer, asirem di Lezzayer diɣen akka ssersen yiwen n lmecruɛ, ad d-ssufuɣen 1000 n tektabin i useggas. Est-ce que nessufiɣ-d 1000? Mazal, mazal. C'est un projet, ur d-nessufeɣ ara 1000, mazal. Xaṭer simi tella, yeɛni, lfurzt n lfaska Lezzayer ɛaṣimt ttaqafa lɛarabiya, aṭas n tektabin i d-iffɣen. 100 kan i taɛrabt i d-iffɣen, azal n 100 neɣ. Yeɛni, lazem ad tili lfurzt n tmeɣra, niɣ amlaga bac ad d-nessuqel. Ayagi deg ǧǧan taɛrabt akked lcinwa, d snat n tutlayin yesɛan tiɣermiwin tiqdimin, u yesɛan aṭas i tent-yettmeslayen, acku d le classement mondial, mi tt-teqqneḍ, ṣebḥent-d di la périphérie, c'est-à-dire di ṭṭerf, di ṭṭerf. Ayɣer ur wwiḍent ara, ur futent ara 1% deg umarci n usuqel. Taɛrabt, par exemple, ad naf deg useggas n 80, deg useggas n 80 ḥala mi d 2005, tessuqel-d 0,64% i tesɛa deg la part du marché. Ur tewwiḍ ara 1% di la part du marché. Ṣaḥ, ma nuɣal ɣer tmaziɣt, neččni nlul iḍelli. Neččni nlul iḍelli, werɛad, yeɛni, l'état embryonnaire. Oui, wagi nekk mi ɣriɣ akkagi, ayagi-nni, nniɣ-d belli mazal ar tura tamaziɣt, les institutions-agi-nni, l'ONU, ur tt-id-giren ara deg leḥsabat-agi d-xedmen. Mazal. Tt-id-xedmen. Malgré acḥal n tektabin nesɛa ttusuqlent. Tura d lweqt ad tekcem, tura d lweqt ad tt-id-gren deg leḥsab-nsen. Kan d-fkeɣ kan amedya, gar 80 alma d 85, taɛrabt tessuqul-d aqel n yiwet n tektabt i useggas, en langue arabe, yeɛni, tamaziɣt, am akka d-fkeɣ kan amedya deg usqamu unnig anda i xeddmeɣ, deg yiwen useggas, 2016, nessuqel-d sebɛa tektabin. Sebɛa n tektabin. U nesɛa yiwen le rythme, yeɛni akka yiwet n tikli, nessufuɣ-d, yeɛni, une moyenne de 5 à 7 livres par année, xaṭer ayɣer nesɛa yiwen l'atelier, mi neqqar l'atelier de traduction, yettuɣal-d yal aseggas, nettawi-d wid imsuqlen i d-issuqulen, nettawi-d wid imyura, netta as-d-ifk ungal neɣ adlis i d-yura, amsuqel ad msefhamen, tleḥḥu, tetteddu. Nessaram ad telḥu akkagi, u ad tzad. Mačči asuqel diɣen akka, mačči ḥaca deg usqamu unnig i yella, yella anda nniḍen. Isma fkiɣ-ak-id wagi, d ayen i walaɣ. Ad nuɣal ɣer les institutions étatiques, ad mmektiɣ, yella zik l'OPU, ah? Yella zik netta i yetkelfen s usuqel, tura ssuq yerẓem, ur neẓri ara acḥal. Balak llant aṭas n tektabin werɛad ur d-ffiɣent ara, mais ṭṭerjama, asuqel tɣawsa tuɛer, bnadem ad insi ixeddem, ur d-iteṭṭes ara, ad d-zlin fell-as les dictionnaires, ad ikcem di ṛuḥ nneṣ, ad ikcem deg wawal, deg wazal. Mbeɛd mmektiɣ s l'OPI, di lweqt-idin yenna 25 dinar hi werqit. Akka, akka i k-ḥesben, ayi di ttesɛinat, ha? Akinin ad d-tessuqleḍ, llan wid tura yessuqulen s wawal. Akini, walaɣ ssneɣ yiwen akka, yessuqul-d, akini, 1 dinar 50 i wawal. Ama xir, ama xir, ad tḥesbeḍ, ad d-tafeḍ, yetteffeɣ deg leḥsab. Tura, lakin tura ad nuɣal alamma belli asuɣel, nenna-d belli yesɛa yiwen wudem d aẓuri, udem n lfen, axaṭer mačči, ulac, mačči win yekkren kan ad isuɣel, mačči ad tissineḍ kan snat n tutlayin, ad s-tiniḍ, ad ssuqleɣ. Ilaq ad tesɛuḍ tamussni, taẓuri, prédisposition, amek i s-qqaren, yeɛni, ad tiliḍ tesɛiḍ ṛṛuḥ, yeɛni, ufennan, yeɛni, yessuqulen, bac akkenni, ayen ad d-tessuqleḍ akkenni, ad yecbu, ma yella d ungal, ad yecbu ungal-nni. Yettusemma ungal, mi ara t-iɣer bnadem, ad d-yessufeɣ deg-s iḥulfan, ad iḥuss s kra n leḥwayeǧ, yella wayen ara ibeddlen deg wallaɣ-is, ad t-iṛebbi, ad s-iṣeffi ciṭuḥ tanefsit-is, akken i qqaren, la catharsis, yesseḥlay, même yesseḥlay akka. Ilaq d mi ara d-tessuqleḍ ungal-nni, ilaq tiɣawsiwin-agi akk ad ilint. Ma ulac-itent, ma yella d awal kan s wawal ara d-tessuquleḍ neɣ kan akka, Wadin d aṣerref. Winna, winna, d aṣerref. Qqaren belli wa yellan yessuqil seg yiles ɣer yiles, ineǧǧem ad ixan, ineǧǧem ad iri abrid, ineǧǧem ad issekcem iman-is, ineǧǧem ad isseɣleḍ wayeḍ ay yellan, yeɛni, ad iṭṭef aḍris, wa ad iɣra, yeɛni, aɣbal, nniɣ, ccɣab, tiɣawsiwin-aya, imsuqel yettedrihent. Di listaɛ, maɛlic, yesɛa akud. Bṣeḥ ma yella ṭṭerjama lfawriya, yeɛni yessuqil din din. Din din. Din din, tayi tuɛer. Tayi tuɛer, u bṣeḥ tayi diɣen akat mačči menwala ad tt-yexdem. Di tmura anda, yeɛni, ttabaɛen mliḥ tilufa, ilaq un test psychotechnique, ad ẓren belli ma yella lmux-ik yezmer, ad yerfed, yezmer i ccɣel-agi. Tis snat, thedreḍ-d ɣef, xaṭer aṭas i d-yettjebbden ameslay-nni, traduire, c'est trahir. Yewwi-d Rebbi tagi tura, ifut-itt lweqt. Iruḥ fell-as lḥal. Iruḥ fell-as lḥal, ur d-tettuɣal ara kan ar tagi. Tura, amsuqel yezmer ad ixan, neɣ il peut trahir, hat snat tlufa neɣ sin wudmawen neɣ tlata. Tamezwarut, ma yella ur yefhim ara lḥaǧa-nni, ifhem-itt akken nniḍen, ad k-tt-id-yini akkenni. Ixan win akken i d-yennan, meɛna ur yeẓri ara belli, Ixaṭer llan yak tutlayin f lkalk. Ur yeẓra, non, ɣer-sen awal qqaren-as lkalk. Meḥsub, tixra tura winna. Meḥsub amsuqel ur yefhim ara. Mi netta yefhem yiwet lḥaǧa, mi mačči d tinna. Donc, ad tt-id-yessuqel akkenni, donc, ixan win akkenni i d-iketben. Ixan. Donc, mais mačči, ur yesɛi ara nniya bac ad, mačči yeffeɣ abrid. Voilà. Yella wayeḍ, ixdem-itt beɛmada. Winna, nezmer ad d-nini, il a trahi. Ayɣer? Xaṭer ur s-teɛǧib ara tikti-nni, ad s-yefk udem nniḍen. Neɣ iwala win akkenni, amyaru-nni yekteb-d lḥaǧa teffeɣ ahat netta deg lɛeqliya-s teffeɣ i ubrid, neɣ ad s-yini bac ad tt-id-rreɣ. Mais normalement, ayen, amsuɣel, ad yessuɣel ayen yellan. Ma yella ur s-teɛǧib ara, neɣ ddaw-nni ad ixdem lḥaciya d awessar-nni neɣ une note, ad s-yini belli tagi akka tella akka. Tefka kan amedya, tagi qqareɣ-tt-id akkagi, s umata. Win i d-yessuqlen Mmi-s n igellil, Le Fils du pauvre, Mulud Mɛemmri. Yessuqel-it-id yiwen Utunisien, tella yiwet la phrase tamecṭuḥt, d'ailleurs, aṭas i hedren fell-as, Lecref, Mustafa Lecref, aṭas i d-ihder fell-as, asmi i s-yexdem la préface i tektabt-nni n Madame Ɛacur, ɣef tsekla akkit s trumit di tmura-agi n tiers-monde. Yenna-d Mulud Ferɛun, yenna-d يدخل جنة محمد. Yiwet la phrase akka d tamecṭuḥt. Atunsi-nni yerra-tt-id akka. Bon, le paradis de Mahomet. Il attend le jour où il ira au paradis de Mahomet. Atunsi yerra-tt-id amek tella, way d le calque. Ass i ara yekcem lǧennet Muḥemmed. D waya mi neqqar le calque. Non, wayi yerra-tt-id akken i tella, c'est-à-dire, Azzayri-nni yerra-tt-id ينتظر يوم يدخل جنة الله. Dagi ur d-neqqar ara ur yefhim ara, xaṭer lḥaǧa tban. Dagi ad nḥuss belli amsuqel-nni yekcem-d iman-is, yessekcem-d.